Tang itu men. Temang ke thuya samalio Bor tang phi tong ni. pori tongo Bo jaga pori tong. momo College. ni MBB bo borokni langma tini dongo khnano kurui khajani daktui phuksong blackno kha sajaknai te dukho nangjaknai news kasoi phaikya Udaipur kilam joini khoroksa sikla Bipul Jomotia Agartala Baranogo tongoi pori tongmani phiao tiniwo bini langma sona nangkha saljani sikang buphobai kok sawoi yak tu sawo nisimi samani phiaba abun yakulo Bipul Jomotia no call klaimani call receive klaimandia phung nisimi call klaimani sarik jora klaika haipano Bipul Jomotia call sip khaya hoitiniwo bupha tukho nangjagoi puslano nainai tini Agartala phaimani phiaba Agartala wo Baranogo soye sekangno Agartala town no ke police rok parani borong sarka te parani borok Bipul Jomotia bufano sarka ini busla obaki tuika Baranogo abo khana hoitini wo belai khen tukho nangjagoi bin bupha Moktru yoroi kapsini kabui apsiokya tini wo puslano manjaglia baraf nogo phayoi tini wo uthui manno bai bin bupha belai khen buka sajaka ao khajani takte buksong borokni langma tini tong khnan kurui abo hakeno tini Bipul Jomotia bo bini langma chona nangkha phiaba aboni uklogo bini langma bahke chokha tam loge obahika sak de bo bini langma sasuka haike ba mung sasuk dengka tabuk police rok todonto khai na boi ready khai tongo haipana blaikna dukho asuk koso khlaioi boma bo pasong pori na bagoi Baranogo toni mani Agartala Baranogo tiniwo Bipul Jomotia saka hamkurongoi no phaisok pelia langma chokha nongni borok parani borok amsini borok joto dukho nangjak Bipul Jomotia ni bago